talo fatu le nei tula Afiafi. Ina ua tātou toi mau sifisiri whainga i le alofa ma le anga le lei o tātou tapaulangi. Fo ilare vi inga le whaaporo ma le whaasangi le whaanene tanga i le atua. Awa o ia lava i ofu ma la ei ma pale vi inga. I le nei tula Afiafi le tātou mafutanga. Ia sa la vasi fo i whiau mutiu te mga ruenga. Ia e mese lava fo i. Le wala wina o le atua. I tawhai pia o le nela lolangi. Lea olo e no api ai ma tātou. Au au nā tuai lona whiringalo alofa. Pei tai le nei tula Afiafi. Ia vea ia ue whai mafunga tau mori mori. O le sunga le whaafengainga o le tala le lei le nei tula Afiafi. La ia tāpena ina whaafine toanga se whiau. Mo oi malo whiringalo. Ai meise le nei tau unga o nei Afiafi. Po fuanga uma malawa singa o nei aso. Wha malo le tau. Wha malo le laavasi. Wha malo le wha toa. Wha fitai ilanga le lei o le atua. Ilo nā alofa malo nanga le lei. Lea ua tātou tūwaia i le nei Afiafi. Mua lai mea umona whaafelo ia le presidente au au nei ngā ruenga. SISDAC sa mo tuto tasi le laulangi. O Yesu Keriso lea. Whaafelo i whaatalo whaatu le tātou tai au au. Po tātou mātua whalenganga. Lea lai moana uri papu. Ia i tainane le wharitua ia tiana. Mare no whaalo. Whaafelo i whaatalo whaatu ia te uru mātua. Whaamalo le whaatotoa. Whaamalo foi le tau. Malo le ono sai. Alofa le atua e whaamanuia ia te urua. Maua pere vai le to vai le ono sai. Ai meise lava foi o ngā luenga le atua o whiriwhiri ai o urua. Ia whaafelo i whaatalo whaatu foi. I le autoistusi. Papari. Ia feta. Ia meise foi o le wharitua. Whaafelo i whaatalo whaatu le nei Afiafi. E tu sai foi ma o tu whaivaru whirima mga luenga lo whaafenga iai. Ia awasi o tātou ngā luenga au. Ia meise langulang sua ilana uauna. Ia le ngalo foi le sunga le teo oroa. Ia sunga ia ata tānu wasa. Ia meise foi wharitua mara inga. Whaafelo i whaatalo whaatu i le nei tula Afiafi. Ia le whaangaloina le sālevi, i lau sālevi, po tai mitanga luenga i fia, mai tawha i fia o nela rangi. I lātou ia lo lātou tui mitangi olo. Whaafare le malu mwhaafare turu ia walo no whiringalo alofa. Whaafeloa i me whaatalo whaatu le suafa pelo Yesu Keriso. Manai o tau wharitua mainga, tā alofa lava. Ke le whaangaloina le langulango sua le ainga whaafengainga mo lātou wharitua mainga. Whaafeloa i atu la o tau whaivalo filima, e meise foi lo tūri foi le tai au ma Afiafi. Ma sauninga uma tau le atua. Wha malo le tau, malo le ono sai. Le whangaloina le sengo Toeaina, la tau iolo whapena lango. Wale ngā luenga whai i te tono le e kare sia ma le mtanga luenga. Whaafero i atu suafa pero Yesu Keriso. E le whangaloina foi na i o tātou te mamutina mātutua o ngā luenga. Lau au sina i la tau iolo tūrwainda le manuia o ngā luenga. Whaaferoa i le suafa pero Yesu Keriso le nei tū la Afiafi. Ia le whangaloina na i o tātou ta mamanu malo, ma tina manu malo. Ia e mese i la tau ia sa ngā awina le. Tai au re tala le lei, e mese sa saranga sua re tai au. Whaaferoa i mi whaatalo whaatu la o tau ngā ruenga. E mese le whitai tunga lo tau whaafenga iai. Tāro sanga i le aso ma le aso. E o mai le nei Afiafi, whaaferoa i mi whaatalo whaatu. Ia e le whangaloina foi na i o tātou ainga. Ta mama tina o uso mu tau whaafine o alo mu whanau. Sa uia le vai o le baptisonga. Ma malo whaafitai, malo le whaatotoa, malo le toa. Pa malo foi le ono sai. I le taimi o tātou iai, whaaferoa i mi whaatalo whaatu. I le anga le lei, ma le alofa o le atua soifua. Ia, se tasi o whaafonga mai lo leo ni, tula Afiafi i lunga o penga te whailangi. Tātua tonu o Samoa, wo mai masani, ta mama tina o eo whaafonga mai. Whaaferoa i le suafa pa ia o Yesu Keriso, tā alofa lava. O le whailaunga o le nei tula Afiafi, sunga le taitai le keona, pasta Uesele Iese, o ia leo le amana vaina se upu mai tono le fiong pa ia le atua. Ai ai nai lo whiringalo mo tātua nganga. Whaamanuia le atua e lau whaafonga, ai mai se lau whaalongolongo nei tula Afiafi. Ia la tui naturo le awano nei mo le tātou pese whapitoa ua tā pena iai le ekalesia. Whaafitai.
saunia le talo mo le whiau o le nei Afiafi. Lo mātou tamai o le langi. E vi ia lava la uafio. O lo alofa na le mawhai ai o na i tu la foina i mātou o la whanau. A o mātou iai lungo le neifo ngā ele ma mātou whaia o le ngā ruenga au una mō la uafio. Whaafitai le nei awa noa e mātou te maua pea. E mātou te whaalongo ai e ala i la uafionga pa ia. Tō la ilau mea whai ngā ruenga i lumo launu o le nei Afiafi. Le aise poto e le aise ata mai. I o le loa nganga pa ia i e whao ngā ina le nei mea whai ngā ruenga. I lou lava mana ina i a fola ina. Lau upu po lou fina ngalo le nei Afiafi. I lou lava suafa Yesu. Amene. Ia, o le tusi o maua i le tātou whiau o le nei Afiafi. O maua le tusi o le lua koronito. O lona mata upu e tolu.
A lona whai upu mua e whaangata mai le ono. A maua so taimi o na e whai taulea i le tātou tusi whai tau. Ai o i nā foi o le a maua mai ai se mautua o le autu o le whiau o le nei Afiafi. E maua lea i le whai upu lava e tolu. I le lua koronito o lona mata upu e tolu. A o le whai upu e tolu. O le mau o tū mo le whiau o le nei Afiafi. Leo whai tauina e whapea. O loo whaalia o tau. O tau o le tusi e ke riso. Ua saunia e i mātou. E le i tusia i le vaitusi. A o le anganga o le atua soifua. Ua le tusia i papa tusi maa. A o papa tusi a ano o le loto. O le mau au tū le nā mo le tātou whiau o le nei Afiafi. O manatu, po manatu na tunga o le apostolo. O lo ia tau wha matala mai ai, mai a tau wha ailoa mai ai. O le tāua o le whiau. O lo ia tau mawhai e moli mai. Le whiau na ia whirifilia i e le atua, le apostolo. E au mai ina ia mawhai ai, o na whaolaina ai lo tātou ainga. O le autu o le tātou whiau o le nei Afiafi. E whaotuina whapea. O tau o le tusi a ke riso. You are a epistle of Christ. O lalo ifo i le upuna, o le winga le upuna o le epistle, o le Greek e whapea, epistole. Lono winga, i lona whaamatala inga, o le letter, po le message. Lele whi mai ele apostolo, o tau o le ave whi au o ke riso. Mai amen. O tau o le tusi o ke riso. You are. O i le ua whaamatala mai ai le apostolo, o mawhauwhaunga o le apostolo, o lo ia tau whaamatala ai le tāua, o le tala le lei, ma le whiau, na vala aua i le atua, lona soifua, peitai, ua mawai le apostolo. Ai ua mai o manatu po manatu na tunga o le apostolo, le tātou te whaitau pēa ma tātou sue iai. O lo au mai ai se whiau, o se whiau e sili o na aonga. O se whiau e sili o na tāua. O le whiau e sau nia ai o tātou ainga. Mo le langi ma le ola e whaavavau. Whai mai le whaamatalanga le tusi le whai upu mua. E tolu ne fesili na toi fesili ngia i le apostolo. O toi nofo le apostolo ma toi fesili ma mawhau. Le tāua ma le sili. O le tala le lei i a Yesu ke riso. Whai mailo le amatanga le mauri whai mua. A mātou toe a mata ea o na tau le lei i mātou i a te i mātou. Wa toi fesili le apostolo, wa toi manatu natu le apostolo. O le mea ea, o le whiau ma le tala le lei, le awa mai e le atua, e whailo atu i a te o tou. O le tala le lei ea e tau le lei ai, ya, po le apostolo. Whai mai le fesili lua. Pea o ngā ea i a te i mātou, e pei oisi. Ni tusi e tau le leia ai e avatu i a te o tou. Fesilon tolu. Po o tusi e tau le leia ai, mai i a te o tou. O fesilingi e le apostolo, le tala le lei ma le upo le atua, o le ua whao ngā ina ai o ia e le atua, e whai matusi a ke riso. Po ia le ave fe au o le atua,
E whaai loa atu ai le tala le leilea. O le ele o se tala le leia le apostolo. Ele o se tala le leia se lotu. Ele o se tala le lei a se whaiwheau. Ele o se tala le lei fo ia le lotu sa moa tuto atasi. O le tala le lei i a Iesu Keriso. Lea lana tu fesile ia le apostolo o le tala le lei ea vea mita ai lau tangata. Se tala le lei ea tau le lei haia. O le tala le lei tau le lei hai le atua. Ai ua avea ia o se mea whengaluenga. Whaatinoina le whe au o le atua. Lea la whai mai ele tātou au tū. I le whai upu le au tū o le whe au o le ne Afiafi. Whai mai. O loo whaalia o tau. O tau o le tusi e Keriso. Ua saunia ia mo i mātou. E le i tu sia i le vai tusi. A o le anganga o le atua soifua. Tali lole o le whai upulo na lua. Whai mai le whamtalanga le whai upulo na lua. Le tusi lava lea o tātu iai. O tau o la mātou tusi. O tu sia i o mātou nei loto. Ua i loa ma whaitau lia e ta ngata uma. Lona winga, o le wheau lea ua mai e le apostolo le Afiafi le e whai loa atu i lo tātou ainga SISDAC. Po le asofitu sa moa tuto atasi. O le wheau na mai whaapitoa e le atua mo oe mahau e whai loa atu le larolangi ma vala au wina ilo soifua o oe o au o le tusi a Keriso. E leo se wheau la e tau le leia ai i tātou. A o le wheau e tau le leia ai le atua le anga o le atua. O ia e o naina le wheau. A o oe mau o le ave wheau. Amen. Whai mai lea lena tali lole whai poelua. O tau o la mātou tusi. E tusa i o mātou nei loto. Ua i loa ma whaitau lia e tangata. Tangata uma. Mo le mautu se mo moko ni to iwa rona whai upu e lua. O ira ua whai mai whamtalanga le apostolo. Tu uia nisi tangata. O te se apostolo lava ia te o tau. Whai mai e taatia ia. Le tala le leia istangata, ma manatu o istangata. Ai o au. Wana o se apostolo. Ave wheau ia te o tau. Awa o le wha mau whailonga. Awa o le wha mau whailonga o tau. O lou apostolo i le ri. O le wheau ma le tala le lei. E le i whaatanga au mai e le atua le wheau mo i tātou. O le wheau e iaile ma malu o le atua. O le wheau e iaile pa ia o le atua. Le mafu angana au whai mai le apostolo le Afiafi. SISDAC. O tau o le tusi a le atua. Po o tau o le ave wheau o le atua. Lona winga e whaapitoa le vala au o le atua. Le mafu angana e leiona le wheau le nei ave le Samoa tutotas. O le wheau e ese mai lava i wheau e ekalesia uma. O le wheau e o i tō tonga o le tangata. E whai ai le whiriwhilinga le tangata. I le wheau le hanga o le wheau e a mai e le atua. E le o se wheau o se ale SISDAC. Po se wheau o le taitai o le lotu Samoa tutotas. O le wheau o le atua. Na whaapitoa lo na o maia. O te manatua ai le saunoanga le taitai. Ina ua whaatu la ile le ekalesia, whaavai le ekalesia i New Zealand. I le tasi le afe valu iwa se lauwal sifulu. Na sa ili ai se taitai. Mō le ekalesia. Ae na saunoa le taitai whapea. A o malanga mai le tusi i lunga le ea. Tolu aso e tau nuu le tusi. Ae whailoa e le atua.
i le taitai. Le tusi. Ai whai mai le whamatalanga le taitai. O le tusi whaamata tonia. Ele i o mai le tusi. A ua whai loa e le atua i lana au auna. Leanga o le fe au lea o le a tu lai ai le taitai. Ele o se fe au e malie ai se loto se tangata. Ele o se fe au e mita ai se tangata. O le fe au o le atua. Whai mai e tau nuu ma le tusi. A ua uma o na whai loa e le atua i le taitai. Le fe au o lo whaatali mai ai lona nu. O le fe au o le ola. Le mafuanga na lo fai mai le apostolo le Afiafi nei SISDAC. E le whaatau waa le filifilinga le atua i le ekalesia le nei. E le whaatanga tilo le atua i le taitai ma le ekalesia le nei. I le aveina o le wheau, leanga o le wheau, o lai ai le pa ia ma le mamalu o le atua. Mafuanga le na Samoa, a e whaalongo i le wheau. E whai ei lau filifilinga pe te talia pe le ai. Langa o le wheau e moni. O le wheau e whaamaoni le wheau. O le wheau e whai ei lau filifilinga. Pe te talia pe le ai. Leana mori mau ai le apostolo. A mātou toe a matae au na tau le leia i mātou le wheau. Toi whisiringia. Ai whaafetai SISDAC. Wa e maua le avanoa. E a veai o e maave wheau o le ekalesia po le a wheau o le atua. Le mafuanga le nai ese ale vala au o le atua. I le ekalesia le na vala au e le atua le ekalesia nei. I lona taimi whaapitoa. Ina ua le whaalea o ngā ina le whawhine na amaia le wheau le amatanga. Ina ua ta wheama ua pupule loto le whawhine i mea whaapau le nei olanga a e fili ai. Le tama le whawhine leo a veai o e maa. E whaatino le wheau. A le atua ua vala unai tātou. Amen. O le whai mai leo le whai upo e tolu. Lea mau le tātou autu. O loo whaalia o tau. Whaalia ai. E whaalia i le lalolangi. Le tāua o le wheau. Le anga o le wheau. O tau o le tusi e geriso. Ua saunia e i mātou. E le i tusia i se vai tusi. A o le ale mena tusi ai. A o le anganga o le atua soifua. Ua le tusia i le papa tusi ma. A o le papa tusi a ano le loto. O le wheau e moni. O le wheau e le mawhai o na matafi. O le wheau e le mawhai o na i alu se taimi ua maasae wa i fiu e toi tau su e le wheau. Le mafuanga na ua wha mausali ina i e le anganga pa ia. I le a ano le loto. Ina ia mausali i le wheau. Ma mawhai ai o na wha ilo atu i le lalolangi. Le wheau o le atua. Mai o le tusia i le vaitusi. O le vaitusi e tau le whapalangi o le inki. E peia mo le peni. A e whaia sau tusi te whaongaina le inki. Tusi ai. Le lai whai mai le apostolo o le tusia i le vaitusi. A o le anganga o le atua o wha mausa le ina. I o tātou loto. Le anga e tā ua le wheau o le atua. Le whai mai ei tā vita le salamu e whas furu no whai upe valu. Lo ua tu ai. O te fia e whai lau fina ngalo. O lo o i to tonu lava i a te au. Lau tu la fono. Na langa i tā vita ma le fia aisea. Le anga ua wha mausali ina e le anganga pa ia. Le wheau ma wha mau le anganga o le tangata. Ina ia awane i toi matafi ai. Le tā ua o le wheau o le atua. Na fili ai tātou. Mo le maule o le tusi na whai upo e ono. Whai mai le whai upo na e ono le tusi lava lea o le lua konito. Mai, o ia fo'i na saunia i mātou. Ia tātou. O na whai ma au na o le whenga inga fou. E le o le tusi. A o le anganga. A waia le tusi e fasioti.
ai ale nganga e whaola. Amen. O le tusi, whai maile, ai alu whai tau le tusi o ngaluenga na iwa ron whai upo e lua. E whalau tele ai le tātou maulea. I le taimi foi lea ina ua filifilia Saulo leu aveni ma Paulo. Na whai mai ei le whamatalanga e alu whai tau le mata upo iwa. Alu whai upo e lua whai mai. Ua whātonga atu ia te ia i tusi. E ave i sunako i tamaseko. Pe a whaina te maua ai nisi o le nalotu. O tane a toa mawhini. Ia fusi ma tai mai. I la tau e ia i Jerusalema. Whai mai wa nau tai, mai wa polu nau le apostolo. Ia Saulo. I se tusi e mai le au whao sala. Se i alua i e whao matia ai le whanau o le atua. Wa polu nau lona loto. Le tusi lea, le whai mai eile, le whai upu lea. Whai mai, awa o le tusi e whasioti. A o le nganga e whaola. Le tusi lea na manatu ai le apostolo, o le alu e whaatau nuu ai o na manaonga. E tusai o le ngaluenga ma le filifilia o ia, e whaatau nuu o whaasalanga, e whaumatia ai, le whanau o le atua. Ai ina ualu o le tala masani. Ai ina ua malanga loa Saulo. Mataia e le atua, i le ala i tamaseko. O ina na toi suia ai le tusi lea na aluatu ma Saulo. Na aluatu ma le tusi e fasioti e le whanau o le atua. Ai suia e le atua i le ala i tamaseko. Ua alu ma le tusi o le tusi e whaaola inai tangata o le atua. Ina ua taia le mamalu o le atua. Whai mai nā oa i le atua Saulo i le tolu aso. Na whaapongi sā i le atua. Ai tusia i le anganga pa ia. I le loto le apostolo. Ua sui le whiau. O le whiau o le ola. Wa le toi alu i ave se whiau o roti. A o le whiau o le ola. Aisea le anga o le whiau e whaola ina i a Jesu Keriso. Le tioa a whai maile. Le au tū o le nei e ka le sia sa moa tuto o tasi ina ua tu ua tau nuu le taitai. Ua nao Jesu e whaaola inai. Amen. Tolu aso a o le malanga ma le tusi le ea. Ai musu le nganga pa ia. Ma o le loto le taitai. Sui le au tu o le whiau. Ua nao Jesu e whaaola inai. E o mai le aso. O se whiau e sili o na matautia. O le whiau a ngungulu ai sa moa. O le whiau a mawai ai a inga. O le whiau a whiaina i ai e ka le sia. Aisea, langa e moni le whiau. E moni le whiau. Lo ai ngai le nei Afiafi. Sa moa tuto tas. O le whiau na mo e. Ia e loa. Mo tātou i loa. Na whaapitoa le wala au o le atua. E ave ai oe ma ave whiau o le atua. E ala ila na upamoni. Ina ua pupula le apostolo. E aluatu e watu le whiau. O manatu tangata o aluatu le apostolo e whaatau nuu mwhasioti. A o aluatu le whiau. Ua sui le whiau. Amen. E aluatu le whiau. O le oti. A o le whiau o le ola. Samoa. SISDAC. Le mafuangana na wala awaile atua ia te oe i to tonu le kare sia le nei. Le mea nai te whaafofonga ai le atai ao ma le Afiafi. O le asapati, ma le asapati. A o tū lai lau whainga ruenga le atua. E a watu le whiau o le whiau. E mana o mia na whaola ina ai oe marou ainga. Mafuanga le na Samoa. Wa ino sia ai le kare sia le nei. Le anga e moni ma wha maoni le whiau. Le anga ele o se whiau o se si. Ele se whiau na tū sia i se manatu o se tangata. Le whai mele apostolo.
E leo se fe au na tu sia le taitai il sa moa tu to tasi. O le fe au o le atua na ave le taitai e fai loa atu i a te oe mau. Le anga i le fai ngofie le alu le langi. O le fe au e ve vesi ai loa inga. O le fe au e le maua i se toa mari. A o le fe au e iailo na tausi. E iailo na manuia i le langi ma le ola e whaavavau. No mana o le wha uma le maule, wha uma i le tātou fe au le ni e Afiafi. E tusi maasani le tusi o Ioane. Ioane lona mata upo e sifuma lima. Alona whai upo e lima e whaapea. O le tu mau i a te au. Mau i a te ia. O ia lava e fua tele mai. A waile ma whai e o tou o na whai o se metas. Pea au le iai. I oe sa moa. E le ma whai o na tātou whai ale ngā luenga le nei. E le ma whai o na tātou aveina le whi au le nei. E le ma whai na e tau tino i lumo o le atua o oe mahau o le ave whi au o le atua. Pe a whai. Pe a whai. Tātou te le tu mau i le atua malona whina ngalo. E si peso ale wala au o le atua sa moa tūtua tasi. O se whamanuianga lea ua e sapia i nei to tonu le nei e kālesia. E le tau ngā tia upu sa sao. Langa e moni a whaiti tali tonu le whi au lea, a whaiti tali tonu i le atua, o le whi au lea nā lena wala au ai oe le atua. Ai whai mai whamtalanga Ioane, o le tu mau ia te au, upu ia Yesu, mau ia te ia, o ia lava e fua tere mai. Alea, na whaavaele nei e kālesia, le tasi o le e kālesia, a ua so o turu inga lalangi. Wa iai tu e wha le lalangi, le whi au lea, wa lela i lunga le ea, wa sala lau lunga le ea le whi au. Aisea, le anga e tali tonu i le atua e o nā le whi au. Le whi mai e su a whai e tu mau o ia te au. O na fua te le mai lea. Ai lema whai o na tātou a vea le whi au, pe ai wha lango i lo maros. Wha o ngalo poto, wha o ngalo to mai, e te toe fo'i ai tua. Ai wha lango, le anga o oe o le tusi a ke wiso. O oe na fili whapitoa e le atua, e tu sia ai le whi au o le atua, e susulu atu, ma whaai loa atu. I si o tātou atu nu o Samoa, ina ia tātou iai le langi ma le ola e whaavavau. Mai no le autu mo i tātou, o outou o le tusi a ke wiso. You are an apostle of Christ. You are. Ono Yesu. Amen. Ora u fai o le tātou talo. Lo mātou tamai o le langi. E whātau waa lawa le tangata. O na o le fuefo le ele na whai e lo whātusa. Mai anga sala fo le ngutu na ave ai le wheau. A o lo wanganga pa ia na filifilia i mātou o tangata whatawa. O na e tā ua lo fina ngalo i le ni wheau. Tā lo le atua e i titi o na whaamatala. A ngā lue lo wanganga pa ia. Ne e whaalau tele i loto ma fina ngalo. E sauni ai mātou. I le na aso mātou te whaatalitali ai. Ma tala le langi ai mātou te langa whapea lo mātou atua le nei. Sa mātou whaatalitali atu iai. Talo le ata mai ia pui alo nu. Wha mangalo so mātou se I lo suafa Yesu. Amen.